Bismillahirrahmanirrahim. Či ba čăp đơm năn, čăp đơm, i'rab. I'rab lughatan ta'yid wa bayan. Wa istilahan ta'yid awakhiril kalim lihtiwa al awamil ad-dakhilah alaiha lafzan aw taqdiran. Jing ta'yid, či lač ia intiqalun aw tahawwulun, fil ism intiqalul harakah min raf'in ila nasbin ila khafdin. Ni jaa Zaidun, raf'. Ra'aitu Zaidan, nasb. Nazartu ila Zaidin, jar aw khafd. Fil fi'il intiqalul harakah min raf'in ila nasbin ila jazmin. Yadhhabu, raf'. Lan yadhhaba, nasb. Lam yadhhab, jazam. Al-kalim, al-kalim makna ñu, al-murad bihi al-ismu al-mu'rab. Pi ni สำคัญ ni, al-ismul mu'rab wal fi'lul mudhari' fi halatil i'rab. Oke, baik. Truh-truh mơ̆n amil huwa ma aujaba fi akhiril kalimah raf'an aw nasban aw khafdan aw jazman. Oke, isim năn ñu mơ̆ klâo bih mơ̆n, raf'an, nasban, khafdan mơ̆n. Oke ni, jaa Zaidun, ra'aitu Zaidan, marartu aw nazartu ila Zaidin. Jing, alaiha, ha ni rujuk mơ̆ng ni, awakhir al-kalim. Lihtiwa al-awamil, bloh yơh, lafzan. Lafzan ni zahir. Sĭt kơ, drei kăn syarah kalimah zahir ia pơ, kalimah ghairu zahir ia pơ. Taqdir ni ghairu zahir. Lafzan ni zahir. Zahir ni ƀuh čơƀaih ni. Čang či syarah ƀăng hasa sa. Čang lĕ lŭp lĕ čăp đơm baik kơ. Al-awamil ad-dakhilah. Al-awamil ad-dakhilah. Al-awamil ad-dakhilah alaiha lafzan aw taqdiran. Alaiha. Alaiha, alaiha. Lafzan, jing ha năn, awakhir. Lafzan aw taqdiran. Ni, tŏ pi dua ni, ni. Lafzan aw taqdiran. Tŏng pih nahu, tŏng pih bab nahu kông lĕ 54 bab. Nahu lĕ 54 bab, tŏng pih năn, i'rab bina ti ngŏ ni yơh. Krưh ni yơh. Năn lĕ khăn pi ni pih pi สำคัญ yơh lĕ thâo păng ôh. Tui păng dua klâo ƀăng nao. Lafzan aw taqdiran. Hăng kăn ni lĕ lafzan. Lafzan năn kơ zahir. Taqdiran ghairu zahir. Harakah ñu zahir yơh ƀuh. Hasa kơ taqdiran harakah ñu ghairu zahir yơh ƀuh ôh. Jing i'rab ñu ni. Al-i'rab. Lafzan taqdiran al-i'rab ni. I'rab đa dua. I'rab naw'an. Ti sa iâu lĕ al-i'rab. Al-i'rab al-lafzi. Al-lafzi. Ti sa iâu al-i'rab al-lafzi. Huwa, ta'rif ñu năn, ta'rif. Haki iâu i'rab lafzi huwa ma la yamna' minat talaffuz, minat talaffuz, talaffuz bihi mani'un. Ni, iâu i'rab al-lafzi ma la yamna' minat talaffuz bihi mani'un. Hŏ kĭ blŏ khă tui sơpŭt gôh năn ôh. Ôh thâo tui lĕ jaa Zaidun. Jaa Zaidun. Ni i'rab lafzi ni. Hŏ kĭ khă. Ni ƀuh ni ma la yamna' minat talaffuz bihi mani'un. Hŏ kĭ khă tui ba lĕ Zaidun hŏ kĭ khă ôh. Ƀuh zahir kơ, zahir kơ. Ƀuh ñu kăn ni jing khă lĕ mana lafzun zahir, ƀuh ni lafzun zahir kơ, Zaidun zahir. Plŏn hŏ kĭ khă ôh kơ. Ti dua ra'aitu Zaidan. Zahir kơ. Ni i'rab zahir, lafzi, zahir. Mana i'rab lafzi ni zahir yơh ni. Ni khă năn sĭt hŏ wa ni. Pi ni iâu lĕ zahir ni. Zahir kông lang kăn ni năn, ni zahir đi đi yơh. Ni, sa, dua ni. Ni lafzi, lafzan aw taqdir, dua ni zahir. Marartu aw nazartu, nazartu ila Zaidin. Kâo iâu nao pă Zaid ni, Zaidin. Jơ̆ng yơh anai, raf'un, nasbun, jarrin au khafdin, hŏ kĕ khă kĕ. Zaidun, jaa Zaidun, ra'aitu Zaidan, nazartu ila Zaidin. Hŏ kĕ khă kĕ, zahir kĕ. Zahir ni lăm lai fil isim yơh ni. Ni fil isim. Zaidun, isim kĕ, isim. Zaidan, isim fi'il. Zaidun isim. Fi'il. Lafzi ñu isim ta fi'il. Yadhhabu, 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 lan yadhhaba, lan yadhhaba, lam yadhhab. Ôkê. Isim thâo lĕ zahir ñu nă, Zaidun, Zaidan, Zaidin. Fi'il zahir kĕ, yadhhabu, zahir. Lan yadhhaba, zahir kĕ, zahir. Lam yadhhab, zahir kĕ. Ni. Yua lĕ jazam, yua lĕ hazfu harakah ni, harakah ni. Yadhhabu ni, hazaf ni, zahir ni, lam yadhhab ni. Jơ̆ng i'rab lafzi ni, kông či lĕ zahiri ni, tơ lăm isim kơ ñu zahir, tơ lăm fi'il kơ ñu zahir ngai. Ni fil fi'il. Ten ngai? Ha. Jơ̆ng lơbĭ ni kông tơ i'rab taqdiri, i'rab lafzi, i'rab taqdiri jơ̆ng zahir či ƀah yơh nă. Ti sa i'rab, al-i'rab naw'an ni. Ti sa al-i'rab al-lafzi. Ti dua al-i'rab at-taqdiri. Ti dua ni. Al-i'rab at-taqdiri. Hơkĕ makna i'rab taqdiri. Kông tơ lĕ kơ ni zahir ni, ghairu zahir nă, ghairu zahir. Ghairu zahir. Hơkĕ ta'rif i'rab at-taqdiri. Ta'rif ñu lĕ ma yamna minat talaffuz bihi mani'un, mani'un. Bisabab ni. Mta klâo sabab kông biă jing ôh ti sa, iâu lĕ, sabab ti sa, awalan, al-uzur. Hơkĕ makna uzur? Makna uzur ni istihalah, istihalah qabuli al-harakah. Makna uzur. Makna ñu tun brih jing ôh. Iâu lĕ uzur ni istihalah ni mustahil. Istihalah ñu tun brih jing ôh. Uzur ñu dŏ lăm kĕ? Uzur ñu ti sa ñu dŏ ni. Uzur. Ti sa uzur ñu dŏ lăm kĕ? Fil isim. Ti sa. Ti sa alif. Fil isim. Fil isim al-maqsud. Lĕ lĕ pi ba ni na lĕ kha ba ni na. Hơkĕ yơh fil isim. Bi jaa pô tui lĕ, hă bi lĕ jaa Zaidun yơh. Tapi bi anai lĕ jaa al-fatu jing, fatau jing ôh. Kơyua alih ñu tuôm bi wang jing ôh. Pluh nao yơh lĕ tơlơi ra'aitu al-fata kơ jing ôh gai. Nazartu ila, ra'aitu al-fataa jing ôh gai. Nazartu ila fatai kơ jing ôh gai. Kơyua lĕ alih ñu tuôm bi jing ôh. Ƀuh yua lĕ arif na huruf illah, huruf illah na hu gua, gua na dlăm ngang bơtơgôp. Ƀăng teng neh. Gup ñu lĕ man gua na illah, huruf illah na gup ñu kơ man. Lĕ man na khăn dlăm bơgê bơtơgôp. Ƀăng teng neh. Jing ni ni, jaa al-fata. Ni ƀuh ni. Fata i'rab fa'il. Marfu'. Marfu' wa alamat raf'ihi dhammah muqaddarah yơh. Hu marfu', hu zahirah, sebab te tu mia kơ i'rab taqdiri ni. Alal alif mana'a min zuhuriha at-ta'azzur. Ƀăng teng nơ mơ̆n neh, ƀăng teng gơh. Hă ƀăng gai. Lin hă bi lĕ tơgă lĕ jaa Zaidun. Zaidun ni i'rab lĕ pơ fa'ilun marfu'un wa alamah raf'ihi ad-dhammah az-zahirah fi akhirih. Biă gơh. Ñu nao biă gơh. Bi ni ñu zahirah ôh, te tu mia taqdiri ni zahirah bơ jing. Ni. Ƀuh lĕ jaa Zaidun, i'rab bơgai ƀuh jaa Zaidun. Zaidun fa'ilun marfu'un wa alamah raf'ihi ad-dhammah az-zahirah fi akhirih ni, jaa Zaidun ni zahirah fi akhirih ƀăng yơh ni. Ƀăng teng neh. Jadi ni al-fata ni ñu mlei hu tuôm bi wang jing. Ñu ni yap ñu na bi wang bi ni ni, tapi ñu tuôm jing ôh. Tuôm jing ôh tapi kơ thâo lĕ ñu bi wang kông yơh, bi ni ni bi wang kông yơh. Sebab hă bi lĕ tơgă lĕ jaa al-fata wa Zaidun yơh ni. Yua kơ jing Zaidun kơyua ni bi wang, ni tui bi wang yơh. Ƀăng teng gơh. Ƀăng teng nơ gơh. Bi ni yơh, bi ni yơh lĕ yol čơbai. Čang na păng ñu lô ƀăng, na păng ñu lô ƀăng. Lĕ lô hô lĕ mia hă ƀăng ñu teng ôh. I'rab hă ƀăng gai, i'rab ñu mta dua, i'rab lafzi. Lafzi ni huwa ma la yamna' minat talaffuz bihi mani'. Hu kĕ khă kông ti sơpŭt gơh nơ ôh. Utaho jaa Zaidun. Hu kĕ khă. Hu kĕ khă mlei. Zahir ƀuh zahir gơh. Ra'aitu Zaidan. Ma fi mani'. Hu kĕ khă ôh. Marat, nazartu ila Zaidin, hu kĕ khă ôh. Isim fi'il hă ƀăng yadhhabu, hu kĕ khă. Yadhhabu. Lan yadhhaba, zahir. Hu kĕ khă ôh. Lam yadhhab, zahir, hu kĕ khă ôh. Tapi mai jing ni, i'rab taqdiri ni khă yơh, ghairu zahir ni. Ƀuh gơh, pluh nơ ghai ma yamna' minat talaffuz bihi mani'. Mani' ñu mta klâo sebab lin phao gah hasa mơ̆n nơ. Hă phao hasa mơ̆n ni. Hă kĕ at-ta'azzur anăn. Ñu tuôm bi jing ôh. Ni yua kơ isim maqsud ni, isim maqsud ni, lĕ ta isim maqsud ni, yua kơ fata, Musa, Isa, Mustafa, tŏng bi na isim al-maqsud ni anăn. Hukum ñu ni i'rab harakat muqaddarah tŏng bi. Muqaddarah ih ƀuh ôh. Mia sơnăng păng lĕ ƀĕk biă gơh. Hă kĕ anăn. Ƀĕk kông nơ. Hasa na ih ƀuh, hasa ih ƀuh ôh kơ. Ƀăng teng gơh. Ni ni i'rab zahiri ƀĕk. Taqdiri ƀĕk gai. Tapi ih ƀuh ôh, ƀĕk ñu mta ƀĕk thom ni kông yơh. Ƀăng teng gơh. Jing thâo păng đơ anăn kơ nao i'rab taqdiri, čang na păng tŏ lăm YouTube ataupun tŏ lăm Facebook. Hukum ñu i'rab klâo bih mơ̆ng yơh. Klâo bih taqdir tŏng bih, bih wang ti sa ni. Jaa al-fata fa'ilun marfu'un wa alamat raf'ihi, tih na yơh lĕ zahir, yơh lĕ zahirah yơh. Tapi ni ñu zahirah ôh. Ni, ƀĕk tŏ ni ni. Zahirah ôh. Pluh yua kơ jing zahirah ôh. Mana'a min zuhuriha. At-ta'azzur ni, at-ta'azzur ni, tuôm bi jing ôh ni. Teng gơh? Hă, thâo păng đơ anăn kơ. Nas. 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 Ra'aitu. Ra'aitu al-fata kông. Ni, fata kông ni, ni, fata kông. Ra'aitu yap ñu kĕ, jan bi pă biă gơh. Yap anăn gơh. Ni, ni, ƀuh, kơ ni, ni, ra'aitu ni. Bi pă, ñu tuôm jing ôh ni. Hŏ ek fataa jing ôh, jing ôh. Alif tuôm bi jing ôh. Tơ khan kông kông ñu alif tuôm bi. Tơ yep peng ni jaa Zaidun. Zaidun fa'ilun marfu'un wa alamat raf'ihi ad-dhammah az-zahirah fi akhirih. Hô takdir ôh. Ni, ra'aitu Zaidan maf'ulun bihi mansub wa alamah nasbihi al-fathah az-zahirah fi akhirih ni, zahirah fi akhirih ni. Nazartu ila Zaidin. Zaidin majrur bi ila wa alamah jarrihi kasrah, al-kasrah az-zahirah fi akhirih. Bằng chứng ni kơ i'rab lafzi ni. Zahir ke? Ni mai tăn ni, ni i'rab takdiri ni. Ghairu zahir ni. Ni, kan ni mje bek to ka na, bek to ka ta bang ni ni. Ghairu zahir. Hơkê je ma yamna minat talaffuz bihima ne, ñăm ta ki khă sơpŭt zahir jing ôh. Sebab ñu ta'azzur tisa, sebab tisa ta'azzur. Hơkê mana ta'azzur? Istihalah qabulil harakah. Wah, alif ni tu jing ôh tisa ñu, fil ism al-maqsud huwa kullu ismin mu'rab. Nan thăm đam ni hukum ñu ni, hukum i'rab isim ke. Isim maqsud ni. Jing hukum ñu yu'rab bil harakat muqaddarah fi salasah. Fi salasah. Salasah bini ni raf'un, nasbun, khafdun. Yơh ni, raf'un ni, jaa al-fata. Rafa', tapi muqaddarah. Ra'aitu al-fata. Mansub muqaddarah. Okey. Hasa kai khafdun. Khafd. Nazartu ke, nazartu ila ke, ila fata kông. Ƀôh ke fata kông jơh. I'rab lei bơ fata ni. Majrur bi ila. Wa alamat jarrihi. Wa alamat jarrihi. Hơkê. Wa alamat jarrihi al-kasrah al-muqaddarah. Ni tŭm ye muqaddarah ni. Klâo bih ni bih. Wang bloh ye bih. Pă bloh ye bih ni. Wa alamat jarrihi al-kasrah. Hu zahirah na al-kasrah al-muqaddarah. Bloh na mana'a yơh kông yơh, mana'a min zuhuriha, mana'a min zuhuriha, hơkê at-ta'azzur. At-ta'azzur. Ni na. At-ta'azzur. Ten ke? Hả? Fahimti aw la? Qalilan. Okey. Jing yơh na. Jing ma yamna minat talaffuz bihima ne, sebab ta'azzur na. Tơ ta'azzur ni tơ lăm isim na. Tơ ta'azzur tơ lăm fi'il lah bang. Aina huruf? Bloh yơh. Lega ta, alif bloh yơh. Isim maqsud. Sebab isim maqsud ta'azzur bisabab awalan, at-ta'azzur fil isim, tisa fil isim. Ba fil fi'il. Okey, fil fi'il. Fil fi'il al-mudhari' al-mu'tal al-akhir bil alif. Hơkê fi'il mudhari' marfu' bil alif. jazim wa alamah raf'ihi al. Yakhsha, lan yakhsha. I'rab bơ kalimah yakhsha ni. Ni tơ khen mje kalimah bi jung jung ni ya, tơ mje i'rab ni. Oke, oke, sa. Fi'il ke i'rab. Fi'lun mudhari'. Ha, kan bơ ya. Oke. Marfu' mansub. Ha, ni boh mansub đơ lak, đơ yak ni ni. Oke, fi'il mudhari' mansub kali mansub. Bi ni marfu' kali marfu'. Mansub. Mansub bi lan. Mansub bi lan. Oke. Wa alamah ke nasbihi. Wa alamah nasbihi. Oke. Alamah nasbihi. Nasb fathah ya, nasb hum le dhammah tơmơ jing. Nasb hum le jazam tơmơ jing. Nasb, alamah nasbihi fathah. Al fathah ke. Zahirah kơ muqaddarah ni, ni dong o ni, dong o ni. Yakhsha ni ni. Zahirah muqaddarah. Muqaddarah, al muqaddarah. Ala ke, alal alif ke, alal ya, alal waw. Tơlơi huruf klâo, huruf illah ni mta klâo ni. Waw ya, waw alif ya ni. Alal ke, alal alif. Oi. Yua ke jing muqaddarah alal alif, mana'a ni ya, mana'a ni. Mana'a min zuhuriha at-ta'azzur. Gai ka alif, fi'il ka deh, isim ka deh, i'rab jing at-ta'azzur bih, at-ta'azzur. Ten ke? Jing. Tisa, at-ta'azzur tisa, isim maksud, thâo ya, ti dua fi'il mudhari' al-mu'tal al-akhir bil alif. Yakhsha, yas'a. Jing boh kalimah ke deh, blei ka yau ka kalimah yakhsha i'rab yau ka. Thâo kalimah yakhsha ni i'rab jing, yas'a ko i'rab jing ya. Tơ boh kalimah yat'a, i'rab ga, bơ ga yat'a. Yau kông ni ya. Pê ka ni đong bloh, ta ka gai boh yau ga ma, i'rab yau kông ni. Yakhsha, yas'a, yat'a boh yau ga ke. Jing i'rab yau ga. Fi'il mudhari' marfu' wa alamat raf'ihi ad-dhammah al-muqaddarah. Ke fi'il mudhari', abang ka fi'il mudhari' marfu'. Oke, li tajarrudihi minan nasib wal jazim wa alamah raf'ihi ad-dhammah al-muqaddarah kông jini alal alif mana'a min zuhuriha at-ta'azzur. Tui ngim thâo. Hả? Oke. Tơ asa ke. Jah le jazam bơ, senang men jazam. Thâo le hazaf ya. Jazam, tơ le asa ke, nas ya. Jazam asa ke. Jazam hukum ya, ya kau. Jing jazmu. Lam yakhsha. Lam, ma yakhsha, fi'lun mudhari'. Khan yau gao nô. Marfu', mansub, majzum. Majzum bi lam. Wa alamah jazmihi sukun, hasfu illah, alif ni hasfu illah. Sukun lam yazhab na sukun. Ni lam yakhsha fi'lun mudhari', fi'lun mudhari' majzum. Majzum bi lam. Alamat ya, wa alamat jazmihi. Wa alamat jazmihi. Oke. Majzum alamat jazmihi kĕ, bi ni alamat jazmihi hazfu. Hazful illah wa huwal alif. Hazful illah wa huwal alif. Ha, wal alif. Wal fathah, thêm ni samơ̆ kĕ, wal fathah. Wal fathah. Ni, wal fathah ni, yơh sa ni, ƀuh kĕ? Wal fathah dalilun alaiha. Dalilun alaiha. Makna fathah ni yơh thâo lĕ, ƀuh fathah ni yơh thâo lĕ hazaf alif anăn. Ten kĕ? Hai kơ anăn, lĕ lĕ nahu kăn ba lĕ mơ̆ mơ̆ng, rơkha anăn păng lĕ mơ̆ ƀăng 10 ƀăng. Tapi đơ ni yơh. Tơ ni bi săm khăn yơh. Păng hŏ 50% kơ hŏ, 30% kơ hŏ, păng lơ̆k ti dua kĕ, hŏ 10 kĕ, ti klâo hŏ 10 kĕ, anăn yơh. Săm khăn ni ba ni, ƀuh lĕ ba jing bi mơ̆ng yơh kơ bi hŏ ni. Mơ̆ng tŏ. Ôkê. Jing ta ai zur, ta sabab ñu, ma yamna i'rab taqdiri ni, ma yamna minat talaffuz bihima, minat talaffuz bihima ni, ñu ta ti sa ñu at-ta'azzur. Ta'azzur ñu dŏ lăm isim maksur, i'rab muqaddar tŏng bi, ja. Alal alif mana'a min zuhuriha at-ta'azzur. Ƀai kơ alif lĕ ta'azzur yơh. Samơ̆ ta ñu dŏ lăm isim kơ dih, fi'il kơ dih. Ra'aitu al-fata. Al-fata maf'ulun bihi mansub wa alamah nasbihi. Oke. Al-fathah al-muqaddarah alal alif mana'a min zuhuriha at-ta'azzur. Nazartu ilal fata, nazartu ilal fata. Al-fata majrur bi ila wa alamah jarrihi. Oke. Al-kasrah al-muqaddarah alal alif mana'a min zuhuriha at-ta'azzur. Thêm klâo yơh anăn. Kơ ti ta kơ, kơ ti bang kơ ta'azzur, kơ ti ta kơ ta'azzur, kơ ti blat. Kơ ti fi'il, bi nasab, kơ ti rafa, ta'azzur kơ. Bi nasab, ta'azzur kơ. Kơ ti jazam kơ, hazaf lam yơh, ta'azzur. Oke, ni, oke. Lam, yakhsha. Yakhsha fi'il mudhari' marfu' li tajarrudihi minan nasib wal jazim wa alamah raf'ihi ad-dhammah al-muqaddarah alal alif mana'a min zuhuriha at-ta'azzur. Lan yakhsha. Ñu ni yơh lĕ lan yazhaba yơh anăn. Tapi bi ni ñu ƀuh bi jing ôh ni. Bi ek bai lan yakhsha a jing ôh. Rơkha lĕ alif ñu bi jing ôh anăn. Jing yakhsha ni, lan yakhsha ni fi'il mudhari' mansub bi lan wa alamah nasbihi al-fathah. Fathah zahirah, al-fathah muqaddarah. Al-fathah al-muqaddarah alal alif mana'a min zuhuriha at-ta'azzur. Jadi, itu jazam senang fi'il mudhari'. Yakhsha fi'il mudhari' majzum bi lan wa alamah jazmihi hazfu harfil illah, hazaf lam anăn. Ut azur kơ hazaf lam yơh. Oke, yơh. Oke. Mơ̆ng tŏ yơh. Hă? Ñu kơ bi, kơ sĭt, kơ bi, kơ sĭt. Bi tarikh mơ̆n, kơ bi tarikh. Bi tarikh ni mơ̆n, tarikh ni. Tarikh nưng kâo tŏ tŏ anăn seh kơ anăn bruh, bruh, bruh anăn bloh yơh. Ntah ni ti bloh yơh. Ƀuh kơ. Lĕ tŏ tŏ ha mơ̆ng yơh kơ thâo bi, kơ thâo păng ôh kơ ni. Mai tŭ tŭ ñu thâo păng kơ ni ôh yơh jing ñu đah bi ni anăn. Na lơ lơ kha lĕ anăn. Bruh bruh jing ôh. Brei ñu čăp bai bi ni. Ti sa. Haki mana'a min zuhur, minat talaffuz bihi mani'. Mani' ñu mta ti sa. At-ta'azzur. Ti dua, as-siqal. Ni, ni. Mani' ti dua ni. Saniyan lĕ gak tu bagi na. Čang ñu touch screen. Saniyan as-siqal. Ti dua ni, ni. Mani' ni, siqal ni. Mani' ni. Mta ti sa, at-ta'azzur. Oke, bloh yơh. Siqal. Siqal ni dŏ mlei ti sa ñu, alif. Fil isim al-manqus. Al-manqus. Haki isim manqus anăn huwa kullu ismin mu'rabin akhiruhu ya lazimah. La, lazimah maksur. Maksur kơ, maksur ma qablaha. Mithlu al-qadi ni. Yơh tarif al-qadi. Al-qadi ni isim ni. Mu'rab kăn mabni ôh ni. Akhiruhu ni ya, ƀuh ya kơ, ƀuh tơnŭt kơ, mkăn ni fatah hŏ tơnŭt ôh nă. Alif mĭn fatah nă nă. Hơbĭ lĕ ya, ta tơnŭt yơh. Akhiruhu ya ni la, ya lazimah, ya tŏ kăm ñu ƀơ̆ng yơh, čơlah jing ôh. Ya tŏ kăm ñu, lĕ kăm ñu, mta pi čơlah. Pluh nă maksud ma qablaha, maksud tơlŏng ya ni, qablaha ya ni. Ha, maksud al-qadi. Ma maksud tơlŏng ya kơ. Ta păng ta'rif yơh. Hai duah qadi mă kơ. Hơget qadi mă, yua gôh qadi mă. Pơ kơ thâo ha sa kalimah ni, ƀuh kalimah yua gŏ, i'rab yua gŏ. Ôh, ta hŏ lĕ kalimah ad-da'i. Ƀuh kơ? Isim mu'rab, da'i ni mu'rab ni. Akhiruhu ya. Lazimah, ƀuh kơ? Maksud ma qablaha ad-da'i, maksud qabla ya ni, ni maksud ni. I ni, ƀuh kơ? Ƀuh yơh? Ôkê. I'rab ñu ngă ih pơ. Sikal hơget makna sikal ni? Sikal fi nutqi al-kalimah. Makna sikal pi ni, ni kơđah čơbui laĭ. Kơđah čơbui laĭ, čang sĭt gah lĕ khan laĭ jing, tơbi čet, iâu kơ. Kơđah? Kơđah, kơđah gŏ. Hă? Kơđah kơ čơđah? Čơđah, hă. Laĭ jing mơ̆ čơđah, tơbi alif ni čơđah ôh nă. Laĭ jing gŏ ƀơ̆ng yơh. Tơbi ni laĭ jing. Ek laĭ, qadiyu jing, qadiyi jing. Tơbi kơđah. Ôh, ta hŏ tơbăl al-qadi sơnăng kơ. Al-qadiyu, kơđah ƀuh kơ. Găp kơđah, găp klai yơh. Al-qadiyi kơđah kơ. Kơđah yơh, ôh lĕ anăn yơh jing kơđah ni, ñu tun jing. Ñu thŏng ti alif nă, alif tun jing ôh ƀơ̆ng yơh. Ñu tun jing, pih wang, pih mla, tơbi ñu kơđah. Ni yơh, yơh lĕ sikal ni, ƀuh kơ. Sikal fi nutqil kalimah, sebut, hina sebut kalimah. Jing ñu ti sa ñu isim manqus. Yơh kơ qadi ni. Hukmuhu ni, hukmu i'rab ñu ngă ih pơ. Yu'rab bil harakatain, bil harakatain al muqaddarataini wa huma ad-dammah wal kasrah. Kơ yua isim ñu ta dua anai yơh, ni, ôh ta hŏ lĕ jaa, dammah ni, ataupun rafa' pi ni jaa. Jaa al-qadi. Jaa al-qadi. Ƀuh lĕ khan kơ ni, tơl ek lĕ jaa al-qadiyu jing. Tơbi kơđah čơbui. Čơđah kơbui. Jaa al-qadiyu jing. Tơbi găp ñu bai ôh, kơđah čơbui ñu bai jaa al-qadi. Mơ̆ng tơm kơ? Jing i'rab ñu laĭ ih pơ al-qadi. Ha, i'rab ñu qadi fa'ilun. Ha? Marfu'un, fa'il marfu' yơh. Bro alamat kơ, alamat, ta alamat. Wa alamah. Alamah raf'ihi, wa alamah raf'ihi. Ôkê. Ha? Dhammah kơ kơ. Ha, dhammah al-muqaddarah, dhammah muqaddarah, dhammah muqaddarah, dhammah al-muqaddarah. Makna ñu al-muqaddarah, ala kơ, alal ya, kơ yua qadi ni ya ni, ni ya ni. Alal ya. Mana'a kơ ya ni. Mana'a min zuhuriha. Ôkê. Ha? As-siqal. As-siqal, alif ta az-zuhur. Ni as-siqal. Tơl ni as-siqal. Yơh lĕ kasrah bơ. Nazartu ila, ôkê. Al-qadi kơ, al-qadi, al-qadi. Bai al-qadiyi jing. Tơbi siqal kơđah čơbui laĭ. Găp mjai ôh. Păng tơm kơ? Jing i'rab laĭ pơ al-qadi. Ôkê, majrurun bi kơ, bi ila. Wa alamah jarrihi. Wa alamah jarrihi. Ôkê. Ha? Al-kasrah. Jar kasrah hum laĭ kơ, hum, senang lam laĭ kơ. Bil kasrah jar, alamah jarrihi al-kasrah, ôkê. Zahirah muqaddarah. Muqaddarah. Ha, khan kơ mana'a min zuhuriha. Ôkê, ta zuhur siqal. Kơ yua lĕ alif lĕ siqal yơh. Si kol. Ôkê. Tơkŏ mơsit ñu phŏt ni phŏt đi. Ñu phŏt ni phŏt đi. Tơkŏ mơsit ñu phŏt ni phŏt đi. Mă? Hă? Ôh, plek. Wa alamat jarrihi majrur bi ila, wa alamat jarrihi al-kasrah al-muqaddarah ala. Syukran alal ya. Plek alal ya. Alal ya ka, mana min zuhuriha as-siqal. Jing ƀuh kơ tơlơi mơkăn ni yu'rab bil harakatain muqaddaratain dua ni. Pih bang asa, dhammah asa, kasrah dua ni. Ni dhammah bloh ya ni, jaa al-qadi ni. Muqaddarah ni. Nazartu ilal qadi ni. Kasrah bloh ya? Bloh ya. Bloh na fathah kơ ya bơ bơ, jah lĕ fathah bơ. Lŏp mlai ni. Lŏp tŏp mlai bơ. Hŭp pi lŏp bơ kơ ni. Ôkê. Thot bloh ya, thot na. Daqiqah baqi wahidah. Baqi wahidah bas. Bloh ya? Tơkŏ mơsit ah, tơkŏ mơsit ah lĕn kơ tŏk leh kơ. Ñu asa ñu pih sĭt gơ̆ng ni, pih tŏ tarikh ƀuh, tarikh hasa ni năn. Hasa tarikh ni, tarikh ni. Tarikh ni, hasa tarikh ni, ôkê. Ôkê. Isim maqkus bloh ya. Ôkê, maqkus bloh ya. Jing fi'il hă ƀăng. Ha, kasrah ya. Kasrah. Lĕn khan kơ ni hasa, luă bơ, kơ hasa ni. Hukum ñu kơ ni na, hukmuhu na, hukum isim maqkus na. Ha kơ yu'rab bil harakatain al-muqaddarataini wa huma ad-dhammah wal kasrah. Wa tazhar ni ni, wa tazharu harakatul fathah li khiffatiha, li khiffatiha ni ni. Ma makna khiffah? Yul bơ ya. Mơkăn ni na qadi, na qadi yu bơ lai ôh siqal. Qadi yi bơ lai ôh siqal. Tapi qadi ya bơ lai. Yua kơ jing bơ lai ah. Li khiffatiha, kơ lŏ ya sơnăng lai ya. Sơnăng lai ya. Ôh, lĕ. Ra'aitu al-qadi, al-qadiyya. Ôh, sơnăng. Ra'aitu al-qadiyya. Tapi yu đah yi đah biă kơ. Jing yu yi pih bang pih pă. Ya pih bang pih mla. I'rab harakah muqaddarah ya. Tapi pi ni, ñu tazhar ƀuh ni. Wa tazhar harakatul fathah ni ni. Yua kơ jing tazhar ah. Yua kơ ñu tazhar. Ya dua sebab. Li khiffatiha. Jing i'rab tơ lai muqaddarah ya. Al-qadiyya, i'rab jing kơ. I'rab jing kơ, i'rab sa ya. Ha? Maf'ulun bihi. Kơ kơ. Mansub. Maf'ul bihi mansub ya. Wa alamah. Wa alamah nasbihi. Nasbihi kơ, wa alamah nasbihi. Ni ni, fathah zahirah ya. Bih muqaddarah ya. Ƀăng tin kơ? Ni. Al-fathah az-zahirah. Zahirah ƀuh mah lai, zahirah fi akhirihi. Bih muqaddarah ya. Ƀăng tin kơ? Ƀuh kơ jaa al-qadiyu bơ lai ôh siqal. Nazartu ila al-qadiyyi bơ lai ôh siqal. Tapi ra'aitu al-qadiyya bơ bơ lai. Kơ yua khiffatiha yul. Kơ yua lĕ harakah ni ta klâo. Fathah. Ni, fathah. Kasrah, gak mluk. Fathah. Kasrah. Dhammah. Dhammah ni. Klâo, klâo harakah. Ni lĕ yul jơgang. Jing ni ni. Jing ni yul jing ni. Jơgang. Jing ni lĕ sa. Yul lĕ sa. Fathah ni. Yul ti dua. Kasrah. Yul ti klâo ni. Dhammah ni ya. Čiu ti bai goh ya ya. Bai zahaba. Sơnăng lai kơ. Bai zihibi. Kơđah sĭt jing tơngŏ. Bai zuhubu ya. Kơđah kơ. Ƀuh kơ, ƀuh klâo harakah na, harakah lĕ yul jing. Fathah na yul jing, ƀuh kơ. Oleh anăn ñu đong ni ni. Ñu sĭt đong sebab ñu yul ya năn. Bih siqal ya năn. Tin kơ? Hasa kơ bih ya. Jang năn sa jing ngŏ kông năn. Pô ñu takdir bih ni. Kơ ya. Tơm lah, ha, fi'il ha bang, lem ye fi'il ha bang. Bloh ya, isim bloh ya nah, isim măng kuih bloh ya. Fi'il ha bang. Kơ ya ñu da tôl lăm fi'il kai, kơ ni. Fi'il. Ti dua, ti sa fi'il ya, ti dua ba ni. Ba. Fil fi'lil al-mudhari' al-mu'tal al-akhir bil waw, bil waw, bil waw. Mislu yad'u, yad'u. Au bil ya. Mislu yarmi ni. Artinya di ini fi'il. Ni iâu fi'il mudhari' al-mu'tal akhir. Ƀuh lĕ lĕ huruf mu'tal dŭm kơ? Vai, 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 vai. Vai pơsa ong lê nă vai. Waw, alif, ya. Huruf illah ya nă. Ƀuh huruf illah lĕ vai nă, ta thâo ya. Alif, waw, alif, ya. Ƀuh kem kơ ni alif ti bloh ya nă. Tai zut. Waw ni ni. Ƀuh waw kơ ni, illah kơ ni. Ya ni. Ƀuh illah kơ. Jing fil fi'il mudhari' wơ̆ ngă i'rab ya bơ. Hukmuhu. Hukmu i'rab ya bơ. Ha, yu'rab bil harakah al-muqaddarah, al-muqaddarah fi dhammah faqat. Fi dhammah faqat. Tơdah kâo ñu thâo tơbih kơ. Thâo tơbih wang mơ̆n, muqaddarah. Tơbih bih pă đong kơ ya kha nă, yad'u. Yad'u Zaidun. Tê chang kơ Zaidun nô kơ yua lĕ tơkhen ya ni, ya pi ni ni ya, pi waw ni yad'u. I'rab lĕ ya bơ. Lĕ tŏ, i'rab ya bơ. Yad'u fi'lun. Ha, la ya. Fi'lun mudhari'. Ha. Marfu'un, fi'lun mudhari' marfu' ya. Tơ hơi ghi lại kênh set, ok. Fi'lun mudhari' marfu'. Marfu' ghi kơ. Wa alamah, ok. Wa alamah raf'ihi. Ok. Ha? Ad-dhammah al-muqaddarah alal kơ ni, ni, ni. Ha, khăn ñu jĕ sơdang ya, alal kơ, alal waw, ha, alal waw, waw nă alif. Alal waw. Ok, alal waw. Ok. Mana'a. Ok, ya mana'a kơ ni nă. Ha? Mana'a min zuhuriha. Ok. Ha, as-siqal mumtaz ni, as-siqal. As-siqal, as-siqal ni. Ni. Ok. Ni, yu'rab bil harakah muqaddarah fit dhammah faqat. Faqat. Kơ yua lĕ bih pă ñu đong mơ̆, ôh ta hơt lĕ nas. Ya lĕ bih pă wơ̆, lan yad'u. Lan yad, bai bơ, bai, wan yad, yad kơ. Ha? Lan yad'u kơ lan ni, amin nasab ni. Lan yad'uwa. Nang tơm kơ? Hô bai lan yad'u, kơ ni nă hô. Bai yad'u ya ni. Hơbĭ lĕ nasab ñu đong mơ̆ ya. Tơm khăn kơ ni lĕ harakah fathah ya. Kông yun jing kơ. Tơ lăm isim kơ ñu đong, tơ lăm fi'il kơ ñu đong. Bằng tơm kơ? I'rab ya bơ yad'u. Fi'lun mudhari'. Ha, mudhari'. Mansub bi lan. Wa alamah nasbihi. Ok. Al-fathah. Ok. Az-zahirah ya ni, ok. Az-zahirah fi akhirih. Fi akhirih. Tơm kơ? Ok. Ya lĕ jazam wơ̆. Jazam wơ̆ ni, ni nas. Kơ ni raf. Ni jazam wơ̆, ngă bơ jazam. Jazam sơnang ya. Čuh klă mơ̆ jazam chang biă lŏ. ឧទាហរណ៍ لم يد គេឈូស واو ក្លាមញើ لم يدع. يدع فعل مضارع مجزوم. مجزوم គេ وعلامة جزمه، وعلامة جزمه حذف علة وهو الواو. នេះ واو នេះ រោនេះ وهو الواو. وهو الواو. ព្រោះណា والضمة នេះ នេះ ضمة នេះ دليل على حذفها. ضمة នេះ ចេះខានឡែ ហូ واو ហូ ضمة នេះ ថៅឡែពីនេះ حذف واو ហ្នឹង អូខេ والضمة دليل عليها. ជាងពីរ ពីរយើ តអាសាកែ អាសាកែ ពីរណា ណាសាងដំណា មើ حسا كلمة، حسا كلمة اسم مقصود الفتى. ឧទាហរណ៍លេខតខាងណា الفتى، جاء فتى إعراب លេពើវិញ جاء فتى، الفتى فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة المقدرة على الألف منع من ظهورها التعذر. ពី حسا ហ្នឹង رأيت الفتى، الفتى مفعول به منصوب وعلامة نصبه الفتحة المقدرة على الألف منع من ظهورها التعذر. نظرت إلى الفتى، الفتى مجرور ب إلى وعلامة جره الكسرة المقدرة على الألف منع من ظهورها التعذر. ពី اسم مقصود، اسم مقصود. فعل ហបាង فعل مضارع المعتل الآخر بالألف. يخشى. يخشى فعل مضارع مرفوع وعلامة لتجرده من الناصب والجازم وعلامة رفعه الضمة المقدرة على الألف منع من ظهورها التعذر. لن يخشى فعل مضارع منصوب بلن وعلامة نصبه، អូខេ وعلامة نصبه الفتحة المقدرة على الألف منع من ظهورها التعذر. لم يخش فعل مضارع مجزوم بلم وعلامة جزمه حذف حرف علة وهو ألف. والفتحة دليل عليها. ມັນ فتحة ນີ້ ຍ يخشى فتحة ນີ້ دليل على حذف ألف ហ្នឹង ຍ បើ ຍ ថៅឡែ حذف ألف ក យ ឡែ ហូ فتحة នេះ ຍ ដោះមកសានេះ ប្លោះ បោះ كلمة ក កៃ មក យក កង នេះ យ ណា លេ តា មក គ្រឹះ ដោះមកសាហ្នឹងណា كلمة ក កៃ មក យក កៅ يخشى كلمة يسعى មក យក កៅ إعراب យក កៅ បោះ كلمة ក៏ យក កៅ يمشي ក៏ إعراب យក កៅ ទៅពី ណា លេ ហើយពីលេ ហិវ គ្រឹះ حسا នេះ ថៅ ហិវ នឹងពី ហើយពីលេ ថៅ حسا ទុយម៉ាយមែន បែ حسا ឡ إعراب ទុយម៉ាយមែន ជាងត حسا ក ព្រោះណា មើ حسا كلمة ហ្នឹង إعراب កងកងហ្នឹង حسا កាលយើងលឹងខានកាលនេះណា ដំយក فتحة បង ដំយក فتحة ប្លោះ ប្លោះ តោះ ដំនេះ ប្លោះ តោះ ទ្រូ បងយក ចិត្ត ដំវិញ តោះ ទៅខានកាល La yaqbalu harakatain. Harakatain ma'an. Kasrah, harakat kasrah. Kasratun munasabah lil ya wa harakatul i'rab. Harakatul i'rab. Ni, čan lĕ khan păng. Wa harakatul i'rab. Fatuqaddar harakatul i'rab bisabab harakah al-munasabah. Čang misal yơh lĕ. Hơi, pơ̆n ƀuh gak lô khe huing bơ. Harakah al-munasabah bisabab harakatul munasabah lil ya, lil ya. Okê. Lô lĕ huing. Tĭng lĕ gak kơ anai băng nah. Okê, lĕ gak kơ anai băng. Lăp. Ƀuh bab i'rab kơ anai, bab ta'rif soh anăn. Či 2 mông yơh kơ anai. Kơ khan. Nao lĕ thâo păng ta'rif anai, thâo păng yơh, lĕ thâo păng ta'rif anai, thâo păng. Phải công nó đom anai. Đe sa lĕ jaa anai, jaa, jaa ghulamun. Ra'aitu, ra'aitu gĭ, ghula gĭ, ghulaman. Nazartu ila gĭ, nazartu ila ghulamin. Nggak, nggak, nah. Čang păng kơ anai băng. Sabab ti sa, i'rab takdiri, ñu ta ma yamna' minat talaffuz bihi mani', bisabab ta'azzur, bloh yơh. Bisabab siqal, bloh yơh. Bisabab harakah munasabah. Hơgĭ harakah munasabah anai? Fi kulli ismin mu'rab ittasalat bihi ya al-mutakallim. Utahon lĕ anai. Ghulam isim mu'rab mabni. Isim mu'rab mabni. Mu'rab yơh kơ? Ghulamun, ghulaman, ghulamin anai. Mu'rab. Bloh anăn ittasala bihi ya anai, ittasala bihi ya al-mutakallim. Hơgĭ ya mutakallim, ghulami, abun, abi, ummun, ummi, kitabun, kitabi. Anai yơh iâu ya anai, ya, ƀuh ya kơ? Ƀuh yơh? Anai. Kullu ismin mu'rabin ittasalat bihi ya al-mutakallim. Anai, ghulam isim mu'rab. Ittasalat bihi ya mutakallim. Abun mu'rab, isim mu'rab, ittasalat bihi ya mutakallim. Ummun isim mu'rab, ittasalat bihi ya mutakallim. Kitabun isim mu'rab, ittasalat bihi ya mutakallim. Ƀuh yơh? Bloh anai khan lĕ hơgĭ iâu mơ̆n harakah munasabah anai. Bloh anăn bi anai khan lĕ anai. Ƀuh anăn khan bi anai, ƀuh kơ. Makna harakatul munasabah al-mahallu al-wahid. Lebih tơha sa mơ̆n. La taqbal, waw. La taqbal, ataupun la Ni iêu harakah i'rab ñu ni. Jaa gulamu ni. Pluh na jaa, ya ni, mi ni, harakah munasabah. Kơyua lĕ tơlŏng ya ni, yua bih mla ni, ñu sŏng ya, păng tin eh. Harakah munasabah lil ya ni, harakah kasrah, kasrah munasabah lil ya ni, ya na. Wa harakatul i'rab. Ñu yua ngă ih bơ wa, bih ni, yua ngă ih bơ. Mu hăng mi tơ hal bi kâo ñu tun bua jing ôh. Ƀuh ñu laĭ ih bơ. Fatuqaddar harakatul i'rab. Harakatul i'rab ni ni, harakatul i'rab ni ni. Ni iêu harakah al-i'rab. Ni ni iêu hagĕ harakah atau iêu kasrah al-munasabah lil ya. Ha. Ni ni ni. Hơi wa, hơi mluk kâo. Jam gĕ ya. Okey, fatuqaddar harakatul i'rab bisabab. Yua kơ jing taqaddar harakatul i'rab wau ni ya. Bisabab ni harakatil munasabah lil ya ni. Jaa gulami. Gak senang abang. Ƀuh kơ? Hă bi lĕ krưh čơpaih, čơpaih, čơpaih yơh. Krưh ƀuh lĕ krưh, ta anai anai krưh. Krưh. Anăn sơnăng mơ̆n, anăn. Tang kơ ƀai ƀăng kơ săm khăn lĕ tŭm yê lĕ. Rupo anai bi lĕ kalimah jaa hơdai ñu fi'lu, kăn fi'lu hơdai ñu thâo lĕ pih wang mơ̆ng yơh. Khăn thâo lĕ anai. Khăn thâo lĕ pih wang, pih mla, čă lĕ tơ ƀai bloh yơh, hă plei hă kalimah hơdai ñu čơt pih kơ. Pih mla anai thâo yơh ti sa anai. Bloh anai kalimah daraba, daraba ataupun fataha Zaidun al-baba, al-bab. Fataha Zaidun baba. Khăn thâo duah lĕ hai čĕ pih mbang, su lĕ hai pơh. Hai pơh. Čĕ sum nô ƀuh lĕ Zaidun, gang pơh anai yơh fa'il lĕ. Mă anăn maftuh hai kơ kông yap gang pơh ñu anai hă kơ. Pô ƀăng, pô ƀăng anai yơh maf'ul. Maf'ul bihi anai mansub anai yơh. Păng tơm anai čĕ sum nô. Daraba Zaidun Amran. Khăn thâo lĕ hai fa'il. Hai to. Hai to. Zaid to. Zaid anai yơh fa'il. Bloh hai.